Ton ta haber theklong lo. Amat ke ne, ke ning matha rong ne methang chinine-detlo amat. Subita aphan abang pathi paphrang lo. Achoi plok jok amat. Aphuphung het mar long long patong klak klak da. Amar long abang phur jok, arlong abang kangthu son patin nang pu. Amat phur jok. Anke Anisa tang theklong lo, amat laphan ta amat lang parbi pen pathi lo. Amat ke pathi lot pen kachephere thu ke kekat lok si ne ha thak chedam. Anke tendon malong men dam long ke choi sing choi ponlo. Pen abang chepacham vok lo amat. Damjui lo anke netum abang thong ke malong abang chainong vanbom aphi phi anke netum abang damlo. Tendon ta hem chedamlo, ne ta hem chedamlo. Ke malong ta hem chedamlo, alomso an checho damlo. Ke volleyball pathu ta pathudun haihedetlo kaphere. Alom lom de pathudun palong ote pathudun de. Kopisi ne methang chechinedetlo pathi lot pen amat. Anke lapen la sar atum nangpondet pen. Anke ha thana along ne sar atum nai ther chot hai nangtum lo de pu nai ther kaphere ma ajo sar atum abang. Em a ok an nangpi-et pen mek jang de nangtum phen hai nangbonai pilo. Anke ne abang nangkatjuilo, amat nangkatjui pen. Ikeng pen loksi dam ke ajo amat. Ha rit na damjui ma rit loksi do. Ma monit avelo te rit si dopo, mendu monit dolo te habe si dopo. Lapulo amat ni ne ni thom ne aphi lo anke ikeng pen vangbom ma pini an bilai kedam kam chiri dam pu kedam lo anke amat anke kam chiri dam pen kedamlo. Amat ke case atum ne mane sitame nangnepdun cheklo, kam de chetlo. Amat sar atum mahang along papondet long ke pini. Nangtum nang-arju long ke ahok alam nangchethan non, nangpathi the. Nangreng sose pu nangtum nangpulo anke ahok alam nangchethan taklo, la-an lo.